Вӗсене ҫӗршыв пуласлӑхӗ кӑсӑклантарать. Сӑмах суйлав тытӑмӗнче тӑрӑшакан хастарсем ҫинчен. Унта Чӑваш Енре 8000 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсен шутӗнче тӗрлӗ професси ҫынни, вӗрентекенсем, медицина, культура ӗҫченӗсем, студентсем. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те суйлав ӗҫӗнче темиҫе ҫул вӑй хуракан хастарсемпе паллашрӗ. Ренада Федоровӑна Чӑваш Енри чылай ҫын паллать. Ку ахальтен мар. Ӗмӗрӗпех вӑл ҫынсемпе ӗҫленӗ, вӗсен социаллӑ ыйтӑвӗсене татса пама тӑрӑшнӑ. Юлашки вунӑ ҫулта вара пултаруллӑ, пуҫаруллӑ хӗрарӑм халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен Шупашкарти центрӑн тилхепине тытса пынӑ. Вӑл тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ пулсан та унӑн чӗринчи хастарлӑхӗпе ҫынсене пулӑшас туртӑмӗ ҫав-ҫавах чакман. Ҫавӑнпа Ренада Вениаминовна кӑҫал та территорири суйлав комиссийӗн председателӗнче тӑрӑшать. Ҫӗршыв пуласлӑхне палӑртакан ӗҫ мӗнле иртнине вӑл ачаранах курса ӳснӗ. Пӗр пилӗк-ултӑ ҫулта чухнех пире хӑйсемпе пӗрле вӗсем выбора кайнӑ чухне велосипед ҫине лартса илсе каятчӗҫ. Пирӗн те конфетсем илсе панӑ, пирӗншӗн вӑл уяв пулнӑ, а аттепе аннесемшӗн выбора ҫӳрени питӗ пысӑк уяв пулнӑ. Ҫавӑнтан та пуҫланса карӗ пуль теп ӗнтӗ эпӗ. Чӑваш Ен ҫыннисем суйлава хутшӑнмалли ҫӗнӗ мелсемпе кӑсӑкланаҫҫӗ. Ӑҫта, мӗнле майпа сасӑламалла? Кашни ыйтӑвах хурав тупать Рената Федорова. Ҫавӑн пекех вӑл мобильлӗ сасӑлавҫӑ мелӗпе граждан тивӗҫне пурнӑҫлас текенсенчен те ыйтса ҫырнисене йышӑнать. Суйлав енӗпе ӗҫлекен законсем улшӑнсах пыраҫҫӗ. Тата унта тӗрлӗрен ҫӗнӗ майсем хутшӑнсах пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир вӗсене вӗренме тӑрӑшатпӑр. Пире хамӑрӑн ӗнтӗ Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗ яланах пире вӗрентсе пырать. Ҫӗнӗ технологисене пире яланах мӗнле вӗренсе пымаллине каласа пырать. Шупашкарта пурӑнакан Алексей Грабко та суйлав комиссийӗн ӗҫӗпе тачӑ ҫыхӑннӑ. Кулленхи пурнӑҫра ӑна тухтӑрсен ӑсталӑхне ӳстерекен институтра курма пулать. Арҫын унта ҫичӗ ҫул ытла ӗҫлет, вӗренӳ тапхӑрне йӗркелет. Хальхи вӑхӑтра вӑл хӑй те пӗлӳ илет, ҫапах тухтӑр ӗҫне мар. Вырӑнти суйлав комиссийӗн председателӗ пулнӑ май Алексейӗн хӑйӗн те нумай пӗлмелле. Темиҫе тивӗҫе шайлаштарса пыма ҫемйи те пулӑшать ӑна. Суйлав пынӑ вӑхӑтра час-часах ачасем эпӗ мӗнле ӗҫленине килсе пӑхаҫҫӗ, кукӑльсемпе сӑйлаҫҫӗ мана, йӑл кулса палӑртать арҫын. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.